Bon, السلام عليكم. Toujours مع le chapitre 2 تاعنا نكملو. كنا شفنا la sécurité du web. Quel point exactement? Normalement, la sécurité web et les infrastructures à clé publique. Donc, on a هادو هنايا. Donc, كنا شفنا بلي la sécurité du web est basée aujourd'hui على une infrastructure à clé publique. D'accord? Une PKI. Le cœur تاع la PKI هو l'ensemble de CA public. Donc, le modèle de confiance est basé sur une partie tierce. Donc, on a des utilisateurs ordinaires, ou on a une partie tierce, ou plusieurs parties tierces de confiance. D'accord? Les entités ordinaires, ils communiquent مع بعضهم de façon sécurisée. Parce qu'à l'origine, les entités هادو ما يعرفوش بعضهم. Ou sans le modèle هذا, sans l'infrastructure هذه, لازم une autre solution كيفاش الناس هذه تكومونيكي مع بعضها. Donc كنا حكينا على les certificats numériques, حكينا على les PKI وهي شغل l'infrastructure qui permet de gérer les certificats numériques et tout. هكذا. ومن بعد رحنا ل l'utilisation réelle. Donc كنا عطينا le modèle هذا à peu près في le web. Le web واش عندي un client, عندي des serveurs هكذا، وعندي pardon وعندي des liens اللي يربطوني مع les serveurs هذو، ياك. Donc le rôle تاعنا اليوم اننا نفهمو quel est le rôle des PKI في la sécurisation تاع les échanges هذو. واضح؟ Premièrement قلنا les serveurs نتاعنا doivent avoir des certificats de chez des CA publics. Donc عندي des CA publics هنا في la PKI تاعي، plusieurs CA بالك مازال ما حكيناش شحال كاينين. كنا شفنا déjà واحد اللي هو Let's Encrypt هذا. Donc وعندي des serveurs في الويب، عندي جوجل، عندي n'importe quoi. D'accord. Donc premièrement لازم هادو ils doivent avoir leur certificat. لازم تحصل على des certificats C de S1. إذا كان هذا C S1، C de S2 إذا كان هذا. Donc requête et réponse C de S2. واضح لحد الآن ولا لا؟ لا. Certificat نحكي C معناها certificat de S1، certificat de S2. Donc باش يمشي le modèle هذا، premièrement لازم les serveurs تاعي كامل يكونوا عندهم des certificats. Le rôle des certificats c'est quoi؟ على حساب le type de validation تاعنا، اقل شيء في domain validation راح ياكدوا لنا باللي le domaine هذا il est lié la clé publique الفلانيه. Donc عندي une clé publique متاكد منها انا، كي نكون متاكد منها بين قوسين يعني تحت الضمانه نتاع les CA نتاعي اللي normalement فيهم confiance. Donc après راح نحكي ولا كاين مشكل ولا. Donc هذه la première relation تاع les entités تاعي مع l'infrastructure تاعي la clé publique. Deuxième relation, les clients تاعي هكذا peuvent vérifier les certificats s'ils sont valides, peuvent vérifier les certificats s'ils n'ont pas été annulés. حوايج كيما هكذا، d'accord؟ Donc vérification des chemins de confiance ولا des annulations, que ce soit les CRL, les serveurs de CRL ولا des répondeurs au CSP. Donc هذه l'interaction اللي عندي بين les entités تاع الويب و l'infrastructure à clé publique. اذا كان واضحه راح نفوت la deuxième partie. La deuxième partie, comment établir une session sécurisée bien sûr بين le client و le serveur. قلنا بلي كاين un certain protocole اسمه SSL، Secure Sockets Layer، خرج في 94 وال successeur تاعو هذا. Donc c'est une nouvelle version شغل nouvelle version par rapport à SSL, il a été amélioré jusqu'à la dernière version 1.3 voilà اللي خرج في 2018. Très bien. Donc كنا مدينا l'exemple تاع Let's Encrypt كيفاش نفاليديو هكذا. En réalité هادو كاع ما راحش ديرهم حتى de façon manuelle. Donc تقدر télécharger un simple client هكذا، un simple logiciel client et vous lancez l'opération هذه complète. تقدر تعطي له l'URL تاعك، واش من l'URL راك تخدم عليه، وتعطي له le dossier local تاع le site web تاعك هكذا، local site. D'accord. Donc, vous lancez juste une ligne commande ou un petit logiciel pour effectuer cette vérification. Donc, c'est un protocole qui assure tout ça. Donc, ما نحسبهاش انت تقعد تمانيبيولي بيدك. نمشي. شفنا un exemple de certificat باش كيش نحتاجو نعاودوه. نمشي. Maintenant, وصلنا la deuxième partie. La deuxième partie, كيفاش le client et le serveur تاعي هكذا راح يستعملوا les certificats هادو. D'accord. Donc le serveur انا على بالي بلي راح جاب un certificat وجا. Le client على بالي بلي حاب يكومونيكي de façon sécurisée. Maintenant حبينا واش نديرو؟ حبينا نشوفو كيفاش. En réalité, TLS, c'est un protocole relativement compliqué par rapport لهذا. يعني مش بالبساطه هذه، هذا c'est un protocole simplifié juste باش نفهمو ال principe. On verra اذا كان وقت كافي ولا ممكن نديرو TLS. Bon, l'essentiel, مبدئيا j'ai un client هكذا، j'ai un certain serveur. كي نحكي ال web, donc un serveur web مثلا google.dz هكذا. Bon, premier message, le client va demander une connexion le serveur. Voilà. بكري, bon, quel protocole est utilisé entre client serveur في ال web? Est-ce que تعرفوه؟ Normalement معروف. Le protocole utilisé بين le client et le serveur في ال web. Bon, TCP/IP, oui, côté niveau transport, نحكي niveau application. Par défaut, نستخدمو H, quoi? T, P, تعرفوا هذا, non? درتوه في ال réseau, non? Très bien. Donc, Hypertext Transfer Protocol. En réalité, هنا ما دواش. D'accord. En réalité, هنا ما دواش parce que هذا il est sécurisé. كاينه une session هذه une session SSL ولا TLS. Bon, simplifié en réalité parce que هي في الحق c'est plus compliqué que ça. Parce que c'est des propositions d'algorithmes de chiffrement où le serveur est sélectionné, quel algorithme de chiffrement تنستخدمو, etc. المهم c'est un protocole simplifié، حنا برك باش نفهموا ال principe كيفاش كتمشي. Donc le client نتاعنا هذا par exemple ال navigateur تاعك انت كي طابي في la barre l'adresse www.google.com entrée هكذا، واش يصرى؟ Demande de connexion. هاي لك le serveur، واش يدير le serveur؟ يبعث لك le certificat نتاعو هكذا، simplifié bien sûr، حاجه simplifiée. Très bien. انت كي تريسوفي le certificat واش راح دير؟ راح تفيريفي le certificat. واش فيريفي فيه؟ Bon, كاين زوج حوايج يتفيريفيو، bon, على حساب le cas. عندك le chemin de confiance اللي لازم يوصلك لين لازم يوصلك l'encre de confiance نتاعك. L'encre de confiance نتاعك حنا واش قلنا عليه؟ C'est quoi l'encre de confiance? C'est le CA اللي دير فيه نتا confiance. Donc le certificat تاعك هذا لازم يكون يوصلو un chemin حتى le CA اللي انت دير فيه confiance. Très bien, réglé. Deuxième chose, لازم يكون le certificat وشنو؟ N'a pas été annulé. D'accord. وهذه كامل لازم يكون ال certificat في la durée valide ديالو، يكون مازال ما ماتش. D'accord. Donc très bien, le client تاعنا راح يفيريفي الحكايات هذو كامل، ومن بعد واش يدير؟ راح يوتيليزي la clé publique اللي كاينه في le certificat هنايا، parce que ال certificat فيه، pardon, ال certificat فيه une clé publique، راح يستخدمها باش يبعث له ال serveur une clé de session ويبعث له le nonce NC, nonce client. D'accord. Le serveur, qu'est-ce qu'il fait? Donc, il confirme باللي recevait la clé. هكذا يعاود يرد له le même nonce تاع ال client هكذا chiffré ب la nouvelle clé de session هذه. Donc هنا واش ولا عندنا؟ ولا عندنا le client, le serveur بيناتهم quoi? Une clé de session هكذا، و le serveur a été authentifié. Donc انا على بالي بلي راني نحكي مع google.com. واش نبدا؟ نبدا transfert de données تاعي. انا نبدا كيما كنا بكري ولكن. Bien sûr, avec un chiffrement, le chiffrement de la clé KS. هذا واش يخليك تكومونيكي مع des serveurs هكذا sur le web، و les données تاعك اللي راك تبعث فيهم، مثلا كي طابي ال mot de passe ولا كذا، واش يصرى؟ Les données تاعك sont protégées. ما يقدرش واحد par exemple يصنت ولا ويريكوبري ال mot de passe تاعك et tout. Donc les données اللي تبعث وتجيب راهم chiffrées هكذا. واضحه الحكايه ولا كاين سؤال؟ Exercice ليكم هنا، donc ديروه. Est-ce que نقدر ندير une attaque du type man in the middle هنايا؟ Donc un certain intrus, est-ce que يقدر يدخل في الوسط هنا؟ هذه vérifier عندكم نتوما. Bon، بعد نعطيكم les détails كيفاش تبعتوها ولا كذا، ولا حطوها في ال questionnaire ولا نشوفوا كيفاش. L'essentiel, à noter, exercice. نمشي. Maintenant, exemple. كي نطابيو هنا lock icon هذه، كي نطابيو un certain site اللي يكون عنده un certificat valide, par exemple نضرب نحط www.google.com, d'accord. نشوف حبيت ندير ال navigateur directement هذيك، نجي لهن وندير DZ ولا .com، ما يهمش. Bon, première remarque, qu'est-ce que vous remarquez? هذا واش معنى هذا؟ Your connection is secure. Votre connexion est sécurisée. هكذا اتصالك آمن هكذا. لا لا لا. Donc هذا واش معناها؟ معناها بلي effectivement صرا l'échange هذا اللي كنا نحكيو عليه. هذا l'échange هذا منا حتى لهن صرا. انت و le serveur تاعك désormais عندكم une clé KS بيناتكم. D'accord. Donc تقدر طابي، كي تشوف انت هذه تقدر تكتب ال mot de passe تاعك هكذا بدون مشاكل هكذا. Your information is private. واش به هذا؟ كنا نقولوا كي نشوفوا ال lock icon هذه، donc le cadenas هذا، نفهموا باللي quoi؟ بلي la communication تاعك مع le serveur هذا اللي هو جوجل في الحاله هذه، elle est sécurisée، بمعنى ما يقدرش واحد يا واش يدير، ما يقدرش واحد récupérer les informations transmises بيناتكم, d'accord. Donc حاجه اللي بيناتكم هنايا normalement elle est chiffrée, d'accord. Mention هنايا بلي le certificat, il a été vérifié, le certificat, il est valide. ونشوفوا réellement في ال navigateur نفس الشيء. Donc هاوليك في ال navigateur تاعك www.google.com, vous cliquez ici, يقول بلي connexion, elle est sécure, certificat، تقدر تروح consulter le certificat تاعك, d'accord. Bon، دوك نوليو ليه، ما يهمش. Maintenant, واش معناها votre connexion est sécurisée? Est-ce que c'est Google? Non. هشام، علاش يقدر يكون موش جوجل؟ عنده هذوك les CA دي تحتو كيما Oui، عنده les CA. انت شكون قال بلي ماشي ال CA نتاعو عطاه هذيك؟ ما فيريفيناش واش من CA, mais le fait كي تخرج لك هذيك ال browser واش معناها؟ معناها les certificats sont valides. لو كان كاش site ما عندوش certificat valide كيش تخرج لك؟ نجربوا واحد، عطينا واحد ما عندوش. Bon، اليوم بزاف les sites عندهم، صعيبه باش نلقاو واحد، mais تقدروا تشوفوا واحد تاع الجزائر بالك تلقاوه ما عندوش، n'importe quoi. شوفوا تاع الجامعه تاع جيجل بالك، يعني je sais pas جيجل كيفاش تكتب الجامعه exactement، .dz بالك هكذا. Voilà, très bien. Not secure. واضح ولا لا؟ Your connection to this site is not secure. ما كانش certificat، ما عندهمش. D'accord. Bon، الفرق بين هذا وبين اللي كان عنده un certificat valide. D'accord. راح نشوفوا le certificat هذا. Bon, maintenant, est-ce que c'est Google? Oui. Presque oui. بالتقريب. علاش بالتقريب؟ En cas d'attaque. Donc يعني de vrais problèmes، مشكل حقيقي. معناها ال certificat واش به؟ واش به؟ Donc يكون le certificat تاعي مزور. معناها ما قدرناش نعرفوه، حنا حسبنا valide هو مزور. وهذه normalement لازم تكون حاله نادره، لانه حنا le modèle تاعنا كان مبني على انه les CA ce sont des entités de confiance. Donc مبدئيا الافتراض تاعنا انه ما تقدرش تزور. D'accord, très bien. Donc مبدئيا oui, c'est Google. Est-ce que c'est واحد يوزوربي l'identité تاع جوجل؟ مبدئيا non، ما يقدرش. علاش ما يقدرش؟ Parce que ما عندوش la clé privée تاع جوجل. وراح نشوفوا نتوما في l'exercice هذا باللي l'attaque man in the middle ما تقدرش، c'est impossible. هكذا نمشي. Est-ce que كاين d'autres attaques possibles الا كان هادو ما يصلحوش؟ الا راكم d'accord معايا باللي مبدئيا c'est Google, parce que Google a prouvé l'identité تاعو par un certificat. عندنا un certificat, certificat يشهد باللي Google.com l'ID تاعو ولا .dz identifiant تاعو هو كذا و la clé publique هي كذا، وصرا ال handshake هذاك وال protocole SSL, l'échange هذاك درناه. وراه le pointeur هاوليك. Bon, عندي un problème اليوم في هذا اللي اسمه هذا. نعاود récupérer. Donc نعاودو نونشينيو. Donc c'est Google normalement هكذا 99.99% بالك. D'accord, يبقى un petit pourcentage en cas d'attaque réussite. Très bien. Bon, est-ce que واحد يوزوربي l'identité تاع Google؟ Non, c'est impossible, parce que لازم يجيب un certificat valide ولازم يجيب la clé privée تاع Google. Donc لازم تولي نفس الحكايه، لازم تكون une attaque réussite. Maintenant, est-ce que كاينين d'autres attaques possibles؟ Oui ولا non؟ Deuxième exemple, نفس السؤال. Donc لاحظوا ها ال local هنايا. Your connection is secure. هكذا. Certificate تاعك valide. Est-ce que c'est Google؟ Est-ce que c'est Facebook, pardon؟ Yes ولا non هنايا؟ مادام بالأحمر c'est non. أخي أخرى خضراء بالأحمر. Donc c'est non. علاش non؟ علاش c'est pas Facebook؟ شكون يقول لي؟ Le certificat, il est valide, il a été vérifié. Parce que Google الشيخ. Très bien. Très bien. كاين زوج déjà روماركاو ماشي ما عندهاش علاقة ب Google, non، عندها علاقة ب Facebook. Est-ce que هكذا نكتبو Facebook؟ ماشي هكذا. Donc domain phishing شغل الناس سيت تحط لك un domaine اللي يشبه في l'écriture تاعو ال Facebook ولا جوجل ولا كذا هكذا باش انت تطيح في ال piège. Donc هما ils peuvent valider un autre domaine، يحب يسميه un domaine Facebook, Facebook, Face, n'importe quoi، ما يهمنيش فيه. المهم c'est pas Facebook, d'accord. هو le but نتاعو c'est quoi؟ C'est pour mener des attaques, phishing attacks، شغل باش يبيجي الناس هكذا. كملها انت، donc يعطيك interface exactement كيما تاع فيسبوك هكذا، وتكملها انت طابي في l'identifiant تاعك في ال mot de passe. هذه بالنسبه ل tous les sites, Gmail ولا الفيسبوك ولا اي site, d'accord. Donc phishing attacks, donc يجيب لك un domaine de phishing هكذا، un domaine اللي يشبه بزاف ال domaine d'origine هكذا، ويسيي يطومبيك. واضح ولا لا؟ لا، نعطيكم quelques exemples de domaines qui ont été détectés بالنسبه لل Facebook. عليك هنا ce sont deux zéros، زوج les zéros هنا. هذا c'est pas le O, c'est un autre caractère. Le O هاوليك zéro، ال code تاعو c'est 6 F، وهذا c'est une autre lettre هكذا، small letter 43 E. Des fois يشبط لك مع عفسه helpdesk هكذا. Des fois يديرو طويل بزاف باش كي تافيشا par exemple في ال portable mobile صغيره la barre d'adresse ما يبانوش هادو كامل, d'accord. Donc كاين بزاف الحكايات، كاين هذه اللي وريتكم انا هكذا، كاين des fois كاين او المهم plusieurs tentatives و Facebook c'est détecté bien sûr, d'accord. Pour empêcher que des utilisateurs يطيحوا في le piège. واضح ولا non? واضح, très bien. Maintenant, est-ce que l'attaque هذه سهله باش نديرها ولا banale, يعني تفيق لها facilement? Est-ce que واحد فيكم يقدر يتكلح في وحده من هذه? Est-ce que c'est facile de détecter une attaque من ال type هذا? تقدر détecter, تقدر ما ديتيكتيهاش. En réalité, كي يعود un site معروف, كي يعود جوجل, فيسبوك كذا, عندك فرصه باش ديتيكتيها, surtout الا كانت يعني راك bien informé, يعني واعي وتعرف les risques تاع les attaques web et cetera. Donc تقدر ترد بالك هكذا. ما نحكيوش على un utilisateur اللي ما يعرفش هكذا, mais un utilisateur اللي يعود conscient هكذا, واعي و bien informé, ممكن ما تكلفوش بهذه. Mais لو كان يكون un service local, ماشي جوجل ولا فيسبوك, donc un service اللي déjà انت لازم تاعو ما حافظوش مليح, يعني نحكي حنا على الحومه تاعك par exemple, je sais pas, pizzeria اللي في ال quartier, d'accord? Parce que ailleurs حنا, bon, حنا ناقصه شويه هنايا كيما يقولوا les projets numériques هادو, ماش الناس كاع عندهم des sites, ماش الناس يخدموا sur internet et tout, mais راح بدات تمشي على كل حال شويه. Mais ailleurs كي تروح على quartier ولا تلقى des plusieurs services, bon, مكتبه عندها en ligne الاخر تاعها, d'accord, ال web تاعها, n'importe quoi, n'importe quel service, même يكون صغير عنده website, d'accord, ويقدر يبيع لك en ligne, يقدر يليفري لك et cetera. Donc اذا كنت تحفظ facebook.com وكذا كذا, مش كيتش راح تحفظ الاسم تاع المكتبه مقابله فيكم ولا بيتزيريا ولا كذا. Surtout الاسماء نتاعنا حنا شويه معقدين, donc يطبع لك حل i كي ولا حل o ولا ينقص لك حل s ولا يزيد لك حل s, d'accord? نعطيك deux s par exemple, deux s لو كان نقول لكم كتبوها, donc ça dépend كل اخر كيفاش يكتبها. ندير un site وندير لكم accès بال login et tout, d'accord, يجي واحد يبدل يزيد un seul s في deux s, يطرومبيكم facilement. واضحه الحكايه? Donc المشكل هذا حقيقي, و surtout لو كان يكون في des services يعني اللي مش معروفين بزاف بزاف. ما نحكيوش على فيسبوك, جوجل كذا, كل يوم تشوفها, parce que شغل ولات مطبوعه كيش تكتب. Mais لو كان نروح على notre URL, وخاصه اذا كان طويل, يعني facilement نديرو une attaque من ال type هذا, d'accord? Donc اذا كان في الدار الداخل تاعكم ولا في الجامعه ولا كذا, vous pouvez mener une attaque من ال type هذا كي والو, d'accord? يعني كترومبي الناس وين ياكسيديو une interface هكذا اللي انت دايرها واللي تشبه un site quelconque, d'accord, وتخليهم يدخلوا les mots de passe تاعهم et tout. واضحه? نمشي. Maintenant, نتوما تعرفوا HTTP, c'est un protocole qui permet d'établir des échanges client-serveur في ال web. Donc هو le cœur تاع ال web اليوم HTTP. كم شفتوا باللي كيعود sécurisé, ما بقاش HTTP ولا HTTP, كاين petit s هنا, secure HTTP, d'accord? لو كان ما يكونش secure يخرج لك HTTP, لو كان يعود secure, يعود sécurisé, يخرج لك quoi? HTTPS. Exemple هاوليك هنايا HTTPS, راكم تشوفوا فيه. لو كان ندير le site الاخر اللي درته من قبل, الجامعه تاع جيجل مثلا, شوف هنايا le protocole, quel protocole? هو ما كتبوليش ماشي HTTP. Bon, هو دوك كروم يخدم هكذا, ما يوريش HTTP كي يعود هو, mais non secure, ça veut dire c'est HTTP. Bon, HTTPS, c'est quoi en réalité? C'est juste, غادي ما نحتاجوهاش, غادي ما نحتاجوهاش. HTTPS, c'est juste HTTP plus la transaction avec l'handshake تاع SSL. D'accord? Donc HTTP ما بقاش يتصل مباشرة كما قال الزميل تاعكم قبل TCP/IP. Non. كاين une couche sécurisée اللي تسمح لك premièrement t'établir une clé secrète et deuxièmement chiffrer les transmissions. هذا هو le rôle تاع TLS واللي كان في الاصل SSL. Donc TLS, c'est une évolution تاع SSL. واضحه الحكايه? Donc الناس كامل اليوم تعرف c'est quoi HTTPS. واضحة؟ طيب نمشي. Bon لو كان نسيو نشوفوا اليوم، يعني le pourcentage des sites qui utilisent maintenant les certificats. Bon, نبداو premièrement في الاول en 2015. عندك هادو plusieurs plateformes، هادي c'est Chrome OS، Linux، Android، Windows، ما يهموناش، المهم مقرب لبعضهم. D'accord؟ المهم راهم يدوروا بين 45% 30%. هذه في 2015. هاي هنايا اليوم 2020 جونفي بين 96%، وهذا c'est environ combien؟ حوالي 65%. Donc بين 70 96% نتاع les sites راهم فاتوا لين HTTPS. D'accord؟ هذا bien sûr c'est surtout grâce à l'arrivée نتاع les certificats gratuits Let's Encrypt, un CA public et gratuit. Let's Encrypt même pas 5 دقائق، même pas 5 دقائق تقدر تحصل على un certificat valide. D'accord؟ Enfin, domain validation, validation basique, mais vous garantissez les échanges avec les clients تاعك، عندك un certain site web et tout، تضمن باللي les échanges مع les clients تاعك راح يكون sécurisé، وهكذا les clients تاعك راح يكونوا plus à l'aise باش يخدموا معاك. D'accord؟ Donc ماشي الناس كاع تحب توزع المعلومات نتاعها de façon هكذا en clair. D'accord؟ Donc على حساب le service اللي راك تقدمو انت. Donc الا كان راك sécurisé en plus le service تاعك، donc ça c'est un plus بالنسبه ليك. واضح؟ وهذا فعلا واش صاير اليوم. انا كنت قلت لكم من قبل باللي l'économie تاع les PKI يعني طالع الايامات هذا، صافي الوقت هذا راهو في حاله expansion rapide. D'accord؟ Bon نمشي maintenant. حنا كنا حكينا باللي كاين plusieurs types de PKI على حساب le modèle de confiance، على حساب la structure. في الويب كاين موديل عندي انا في الويب، كاين موديل عندي شوفوا على modèle hiérarchique avec plusieurs autorités racines. شو عليه؟ Donc عندي des autorités de certification racines بزاف، d'accord؟ وعند كاين des autorités intermédiaires هكذا، وكاين les utilisateurs finaux، هادو الناس اللي délivrer لهم les certificats، www.google.com، www.amazon. je sais pas .com. D'accord؟ كاع les services في الويب اللي عندهم un domaine sécurisé، هادو هما end entities. و bien sûr كاينين les clients تاعنا، browser par exemple Chrome اللي يتعامل مع هادو. D'accord؟ واضحه الحكايه ولا ما واضحاش؟ اليوم واش صاير في الانترنت، واش صاير في الويب؟ كاينين des root CAs، كاينين des CA racines المجموعه هكذا. عندنا حنا المجموعه نتاع les CA racines معترف بهم. D'accord؟ هما l'ancre de confiance ديالك. معناها كي تنستالي انت Google Chrome ولا Firefox ولا n'importe quel navigateur، راك بلا ما على بالك اكسبتيت مجموعه من واش؟ مجموعه من les CA بلي هادو هما راهم l'ancre de confiance تاعك. D'accord؟ اللي هما راهم l'ancre de confiance تاعك، بلي انت عندك الثقه في هادوك. وانطلاقا من هذا، اي certificat يجيك واش تولي انت تولي تسيي دير؟ طيب راح تشوف est-ce que valide. Mais كيفاش تشوف est-ce que valide؟ Justement, bien sûr لازم تشوف est-ce que valide. في الحاله هذيك لازم تشوف est-ce que valide. Par exemple عندي un client هذا، par exemple c'est هذا، نقولوا par exemple c'est Google. اليوم الكتيبه مكان.com. وعندي هنايا المستعمل ال navigateur تاعو tapa google.com, donc دخلاه جوجل يعطيه le certificat. La validation تصرا هنا في le navigateur. كيش تصرا la validation? لازم le certificat نتاع google.com هذا نلقاو له un chemin vers quoi? Vers une autorité racine. Un, le chemin valide. Deux, le certificat n'a pas été annulé. Ou bien sûr, le certificat في la durée de validité ديالو. Très bien. يخرج لك ال lock icon ويقول لك your connection is secure. واضحه الحكايه؟ Donc باش خرجت لنا حنا هذه ماهيش عبثا هذه الحكايه. نكتب انا google.com le point dz ونديرو واحد اخر هذا باش ما يقابلناش historique. D'accord. Certificat valide, connexion sécurisée. ندخل le certificat. هام les détails نتاع le certificat تاعي. Bon, certificat délivré pour qui? idomaine.google.dz. واضحه. Issued par qui? شكون issuer? GTS CA 101. GTS, c'est Google Trust Service. معناها تاع Google le CA كما قال هشام المره اللي فاتت جوجل عندها تاعها, effectivement عندها تاعها. Le certificat est valide من 15/4/2020 حتى 8/7/2020 معناها قريب يموت هكذا. Bon, هذه ماشي كاع les attributs تاع le certificat. روحو détail عندك version 3 نتاع شكون هذه version 3? Recommandation X509. شفنا بلي كاين version 1, 2 et 3. Serial number, algorithme de signature, SHA-256 مع RSA. SHA-256, c'est le hachage, bon, l'algorithme de hachage. RSA, c'est le chiffrement نتاع ال hachage هذاك. حنا كنا signature شفناها واش نديرو نحسبو hash result ونابليكيو له un chiffrement ب la clé privée, une signature سميناها. Hash algorithm مكتوب 256 SHA. Issuer ها مكتوب valid from to ها مكتوب من 15 افريل ل 8 juillet. نمشي لمن ddomain.google.dz. هذه يستعمل elliptic curve هكذا. Les paramètres تاع elliptic curve هو كذا, d'accord. ومن بعد يجيو هادو الصفوره هما اللي شغل les attributs حتى la version 2. ومن بعد يجيو واشنو extensions باش الا كان تشوفوها نتوما la version 3 نقدروا نزيدو extension. كاين نقدروا نزيدو اي حاجه ماشي اي حاجه هما normalisés. كاين des standards وكاين des attributs نقدروا نزيدوهم. واضحه الحكايه ولا لا؟ لا لو كان نشوفوا واحد par exemple واحد اخر je sais pas نشوفوا واحد بالك يستخدم RSA ولا parce que حنا كنا شفنا RSA Amazon. شوفوا كيف كيف ال certificat تاعو quel chiffrement يستخدم. هذا c'est RSA, voilà, RSA 2048. نروحو نشوفو la clé تاع RSA. هاي ليك la clé public key RSA 2048. هاي la clé تاعك. La clé واش فيها؟ فيها زوج عفايس. La clé publique ولا privée؟ هذه la clé privée ولا publique؟ جاوبوني. Publique, bien sûr. ما كاين la clé privée نحطوها هنايا الزكات. Donc c'est la clé publique تاع امازون في الحاله هذه. Bon, la clé publique فيها deux valeurs. فيها le n اللي هو يساوي P fois Q وفيها la clé publique le n اللي هي P fois Q وفيها le e اللي نخيرو حنا. شوفوا ال calculatrice هنايا باش تعرفوا quelle valeur خير هو. Le type بال binaire programmeur. Donc هاي ديك la valeur هادي mode programmeur, mode hexadécimal. لو كان taper le 01 00 01 واش نلقاو؟ نلقاو le nombre اللي كنا حكينا عليه. واش كنا قلنا عليه؟ هذا 65537. كنا من بين يعني. Les préférences تاع le choix تاع le E انه يكون un nombre premier de Fermat. هكذا يكون من الشكل 2 قوه 2 قوه n زائد 1. في الحاله هذه هو 2 قوه 16 زائد 1، معناها 2 قوه 2 قوه 4 زائد 1، اللي هو le nombre F4 ولا F5، F4, d'accord? Donc هذه برك يعني juste باش نربطو مع الشيء اللي شفناه من قبل. نمشي. Donc vous avez toutes les informations اللي شفناهم حنا في ال format تاع le certificat X509. عندكم هنايا issuer شكون، c'est DigiCert et cetera, la validité من كذا لكذا et cetera. واضحه الحكايه ولا لا؟ لا، واضحه. واش اللي ما شفناش؟ حنا ما شفناش. Bon, نروحو settings, paramètres, paramètres ام هنايا privacy وكذا. وراهي privacy هاي هنايا، manage certificats, gestion des certificats، هاي هنايا. وفي gestion des certificats واش عندي؟ Trusted Root Certification Authorities هادو. Oui ولا non? راكم معايا متبعين؟ هادو كاع منا حتى هذا كامل، ce sont des CA، كل واحد ممن تابع، d'accord? نحبو نحوسو على تاع جوجل راح نلقاو quelque part هنايا. VeriSign, Microsoft, d'accord? Let's Encrypt لازم نلقاوه ثاني هنايا. Let's Encrypt, bon, Let's Encrypt ما لقاوش هنايا. علاش؟ Parce que ماهوش racine هو sûrement il a été créé par un autre CA. Donc كاينين ثاني مستوكيين هنايا les intermédiaires. Bon, راهم intermédiaires هادو، intermediate راكم تشوفوا فيها، c'est visible ياك؟ كتبان intermédiaire. نروحوا ل intermédiaire نشوفوا واش كاين. ها ديك ثاني، ها ولا Let's Encrypt اللي كنا نشوفوا فيه في l'exemple، هو عنده un certificat ثاني. نقدروا نشوفوا le certificat نتاعو، هاوليك les détails تاع le certificat تاعو، شكون عطاه له et cetera. DST هكذا، Digital Signature Trust, c'est un CA racine، عطاه له من 2016. وانا كنت قلت لكم باللي بدات في 2016 Let's Encrypt وقريب يكمل في 2021. Donc عندي des CA racines هامليك Trusted Root Certification Authorities، وعندي Intermediate Certification Authorities. عندي هادو مستوكيين في كروم، كي تيليشارجي كروم فيه، عندي هادو مسجلين فيه وعندي هادو مسجلين فيه. ما محتماش نسجلوهم كامل كامل، mais نسجلو وحايد باش نسهلو l'opération de validation de certificat, parce que il suffit توصل لواحد مستوكي تما. مثلا الا وصلت لهذا وهذا مخزن عندك تما، c'est bon, يكفي. واضحه الحكايه ولا ما واضحاش؟ واضحه كيفاش لوكاس تمشي انترنت. Donc عندك le navigateur تاعك كي يجي فيه des root CAs. La PKI تاعنا راهي de type hiérarchique avec plusieurs CA racines. L'ensemble des CA racines هادو شكون يحطهم في كروم ولا في كذا؟ شكون يديسيدي يحط كذا او كذا او كذا؟ كاينين des programmes سميهم root programs، هاهم ليك هنايا. Root programs، جوجل عندها واحد، موزيلا عندها واحد، ابل عندها واحد، مايكروسوفت عندها واحد. واش يديروا هادو؟ يلموا يكوليكتيو les CA, d'accord? كل الاخر يدير une liste، كل الاخر معترف une liste. Donc les CA كاينين في الطبيعه وانت ça dépend فما عندك confiance, d'accord? Donc كي نقولوا كروم، كروم ça veut dire كروم راح تحط نتاع جوجل. ومع الارجح كامل كي بعضهم يشبهوا هكذا، bon كفرق صغير بيناتهم هكذا، donc عندهم شي استقلاليه. كاين ثاني المنتدى هنا تاع ال CAB، CA Browser، les CA مع les browsers، منتدى عندهم دوريين يجتمعوا ويلابوريو، يشوفوا شكون يزيدوا، شكون يحطوا، شكون كيفاش، منتدى tout simplement. Donc كاين deux sources نتاع les CA راسين هادو نتاع الويب، نحكي الويب هكذا. Donc هادو chaque fois يخرجوا لنا تشكيله، en réalité التشكيلة هذه ثابتة تقريبا، d'accord، كيما l'équipe تربح ما تبدلش، قاعد دائما هي. علاش؟ Parce que les CA هادو ماهوش حاجة اللي تخرج كل يوم، d'accord. كنت عطيتكم un exemple de CA على كيخرج Let's Encrypt، c'est un exemple. Des fois يدور جديد، des fois يكون جديد و des fois يكون مشاكل، des fois يتنحاو حاجة كيف كيف، c'est rare، نادر ولكن تصرى، من ذاك نحيو نشطبوهم ما يتشطبو. Donc كاين un programme دائما يمشي هكذا و sélectionner quels sont les CA اللي يتحطوا في ال navigateur تاعك. Est-ce que انت على بالك بهذه كاع؟ انت ما على بالك والو، تيليشارجي، تنستالي، تمشي، d'accord. ثقة عمياء ولا ثقة مانيش عارف كيفاش نسميوها. L'essentiel انت tu fais confiance le navigateur مادام تكتب ال mot de passe تاعك فيه هكذا، وهو يدبر راسو، هو يجيب لك quels sont les CA اللي تقدر دير فيهم confiance، هو زعما يحميك. Donc اذا كان هو فعلا honnête et tout، انت راك محمي، d'accord، على الاقل من الناحية نتاع la sélection تاع les CA، راح يسيليكسيونيك les CA اللي effectivement ما تبتش عليهم des problèmes، يعني متاكدين من ال niveau de sécurité تاعهم. متاكدين ماشي معناها 100%، يعني ما عندناش contre-preuve، ومتاكدين باللي ما صارش manipulation في les certificats تاعهم. واضحة الحكاية هذه؟ نمشي. Bon، هذه كنا نشوفوا فيها من قبل. Donc تقدر تسيليكسيوني هنايا الاخر تاعك، تشوف les autorités racines وتشوف les autorités intermédiaires، تقدر تشوف même les autorités non approuvées، d'accord. تقدر تاجوتي، تامبورتي des CA تزيدهم لهم، وتقدر تكسبورتي تديهم لبلاصه خلاف. وهنايا كاين واحد المشكل كبير كبير كبير، نعطيكم ملاحظة عليه بالك ينفعكم كاش نهار في المستقبل. اذا كنت تخدم في واحد المؤسسة ولا تروح ضيف كاش نهار كاش بلاصه، ولا المهم تخدم في واحد الاطار محدد، عندك واحد الاطار راح تخدم فيه كاش نهار، يعطيوك un PC تخدم به. اذا كان حطوا لك هنايا une autorité، زادوا لك واحدة هنايا importée، اذا كان حطوا لك une autorité، زادوا لك هما وحده، وتكون l'autorité هذيك نتاعهم داخل في المؤسسة هذيك، يقدروا يديروا un certain proxy. دوموندي جوجل تفوت هنا، يشوفوا واش درت واش كتبت، ومن بعد هما يعاودوا يديروا جوجل، جوجل يبعث لهم، هما يعاودوا يعطيوك man in the middle، يكونتروليو كلش واش راك دير من ال mot de passe تاعك وطلع، d'accord. Donc الا كان راح تخدم في كاش بلاصة بال matériel تاعهم ب le réseau تاعهم ما راكش مأمن. واضحة الحكاية هذه ولا ما واضحاش؟ Parce que الا كان انا نقدر نزيد des CA في la liste هذه، الا كان نقدر نامبورتي des CA، نقدر ندير un serveur دانا، un CA local دانا، نخدمو هكذا ونحطو هنايا بلي root authority، وانت دير فيه confiance، d'accord. مع une attaque réseau كي دوموندي نتا جوجل يبعثوك عند ال proxy هذا، tout dépend واش حابين يكونتروليو هما، d'accord. Bon، هذا des fois تصرا de façon légale، المؤسسات يحبوا يكونتروليو عفايس، mais ملاحظة برك، يعني نتوما comme des spécialistes la sécurité لازم تكون عندك وعي شوية زايد. Donc الا رحت تخدم في بلاصة ب l'ordinateur ماهوش تاعك، ضمن ربي، d'accord. واضحة؟ نمشي. Très bien. Par contre اذا كان l'ordinateur تاعك تولي تخاف من، مش تخاف من les attaques réseau، ما تخافش من هذه la manipulation. اذا كان l'ordinateur تاعك بعد ما يقدروش يوهموك بلي un certificat واحد اخر valide تاع Google, non, ما يقدروش، ولكن يقدروا يصاوبوا d'autres attaques réseau. نمشي راح نشوفوا واحد attaque من le type هذا. بالنسبه لل chemin de confiance كاين troisième، هذا ما تكلمناش عليه من قبل. نحبوا نشوفوا directement في ال navigateur ouedkniss.com، هاي لك ouedkniss.com. نروح نشوف le chemin de confiance تاعي، certificat valide. Bon, les détails تاع le certificat et cetera عم يخدموا ب RSA ثانيه. ولو كان نروحو نشوفو le dé نلقاو كيف كيف le même dé. قلت لكم انا في le cours بلي c'est conseillé تخدم ب 65537 de la puissance 16 plus 1. Bon, ما يهمناش المعلومات حنا، هذو كنا شفناهم. Certification path, bon, هذا ثاني ما طويلش بزاف. Donc دايرو عند Sectigo RSA Domain Validation Secure Server هذا، وهذا دايرو عند ال root CA Sectigo. هذا هاي اللي كاين هذه user trust، تلقاو هذه في la racine, user trust, quelque chose comme ça. ونعاود les settings, manage, racine, user، هاي لك. Donc, certification path. Le chemin de confiance نتاعي. Il faut vérifier la validité تاعو باش تخرج لي الحكايه هذه في ال navigateur. يقول لي certificat valide. ما يقوليش حتى يكون vérifié le chemin complet. راح نحكيو على ال CDP ونمرة هو كاين في ال diapo، نسيت ما حكيتش عليه. هكذا وراح نحكي على Authority Information Access Extension. ونبدا بال CDP اللي normalement هو كاين في ال diapo الفوق، وحنا نسينا ما هضرناش عليه في ال problème تاع les CRL. عندي كان هنايا كنا قلنا بلي كاين عندنا مشكل تاع la taille تاع les CRL. علاش؟ Parce que les CRL تاعي يبقاو يكبروا برك يا اخي. Donc chaque fois t'annuler des certificats، الناس كاع t'annuler, donc مع الوقت la liste هذه تكبر. Donc comme solution واش داروا؟ داروا des CRL fragments, d'accord? Donc داروا des CRL fragments pour décomposer la liste entière هذيك, pardon. Donc la liste, au lieu تكون la liste كامله كامله، واش دير انت؟ شغل كل certificat il est concerné par un fragment من la liste، الاخر نبرونشيو في الجزء. بالعربيه عرفت كان un certificat راح نعطيك quoi? CRL distribution point، نعطيك un point de distribution تاع le CRL. علاش؟ باش ما تصراش كيما يقولوا le CRL يخرج كبير بزاف، نجزئوه, d'accord? Donc انت par exemple تكونيكتي www.google.com، حبيت تشوف est-ce que le certificat il a été annulé, CRL distribution points يعطيك un URL اللي تلقى فيه المعلومه حول l'URL، حول جوجل، مجموعه من اللي ما يديروش كل واحد وحده. نشوفوها في l'exemple في ال réel هذا ونشوفوا اذا كان كاين سؤال. Très bien, نبداو بال CRL distribution point avec le CDP. حنا كنا قلنا بلي les CRL déjà كاينين اللي يجيو في ال browser, donc hard coded هذا، وكاين les updates ثاني chaque fois يكونوا updates parce que chaque fois يخرجوا des CRL. في ال extension هذه هكذا اللي هي CDP، واش تلقى؟ تلقى un URL, d'accord? L'URL هذا وين يديك؟ يديك ال CRL اللي انت معني به. Par exemple بالمثال احسن، bon, نشوفوا un autre. Par exemple شوفوا هذا اللي خدمنا به من قبل، هذا نتكا هنا نشوف le certificat تاعي، نكونسلتيه، نهبط CDP, est-ce que عنده CDP؟ l'URL تاعو ها هو l'URL تاعو. Donc لا كان عندك حبيت تفيريفي هذا le domaine amazon.com اذا كان تانيولا ولا ما تانيولاش ال certificat تاعو، وين تروح؟ تروح لهن contrôle V, c'est bon, téléchargea. نفتحو، تفتح عندي من ال deuxième écran، هاوليك. Certificate Revocation List. Effective date 6 mai. 6 ماي هكذا تنتهي في 13 ماي. Donc بدات البارح هذه تنتهي في 13. هذه عشت تعيش سمانه وحنا كنا حكينا باللي donc هذه elle est valide سمانه. حنا كنا حكينا باللي les CRL اللي نديرو de façon périodique سمانه 15 يوم شهر, d'accord. Donc issue كيما certificat عطاتكم le format تاعها واش فيها؟ فيها liste نتاع les identifiants هامليك هادو كاع annulés. D'accord, هادو كامل راهم annulés. اخرهم وقتاش تانيولا؟ بالاربعه 6 ماي. علاش ما كانش فوق 6 ماي؟ Parce que هادي la liste صدرت في le 6. Donc نتاع le 7 و 8 و 9 وقتاش تلقاهم ان شاء الله؟ تلقاهم ان شاء الله كي تولي نهار le 13. السؤال تاعي مالا اذا كان واضحه. السؤال تاعي هذا le CRL هذا خاص بال certificat تاع امازون هذيك تاع امازون تاع هذا, d'accord. Maintenant لو كان un autre certificat, est-ce que نلقى le même chemin, oui ولا non? كان تاع جوجل مثلا, est-ce que نلقى le même chemin, oui ولا non? En réalité تقدر تلقاه نفسو تقدر تلقاه ما نفسوش parce que ال CA واش يدير؟ كل CA عنده les CRL تاعو, d'accord. كل CA عنده les CRL تاعو عنده la liste نتاعو و le CA هذا يزيد يقسم la liste نتاعو ل des fragments. Donc يوزع الناس les clients ديالو اللي داو عليه les certificats يزيد يقسمهم des guichets, d'accord. انت عندك بزاف الغاشي par exemple la poste ولا البلديه ولا كذا. Donc انت عندك الشعب بزاف تكري plusieurs guichets, guichet 1 2 3 هما كاع يخدموا نكامي كاع حابين يشوفوا نكامي ولا حابين ما باش واش يديروا, d'accord. Donc انت واش دير باش t'éviter, je sais pas, انت في الحاله ديالك باش t'éviter l'encombrement. هنا في الحاله هنا باش نيفيتيو انه la liste تكون كبيره بزاف باش ما يكونش فيها كلش نقسموهم مجموعه نحطوهم في الليسته هذه ومجموعه نحطوهم في الليسته هذه ومجموعه في الليسته هذه وهكذا, d'accord. Donc انت كي تحب تفيريفي راح تروح للليسته نتاعك والليسته نتاعك هي مكتوبه في ال certificat نتاع السيد اللي حاب تفيريفي انت. Donc تشد le certificat نتاعك عندك المعلومات كامل اللي لازمك كنسمي من بين المعلومات اللي لازمك. مثلا حبيت تفيريفي الا كان هذا le CRL الا كان ال certificat annulé عندك le CDP, CRL Distribution Points, une adresse, un URL qui vous permet de récupérer le fragment اللي فيه المعلومه حول le certificat هذا. كيخدموا حنا un certificat نافيكتيوه بالعربيه. غدوه ان شاء الله لو كان يتانيولا راح نحطوا المعلومه حول l'annulation تاعو في ال fragment هذا, d'accord. هذا ما كان. Donc concept ساهل في الحق, d'accord. هذه باش نقضيو شويه على المشكل تاع la taille تاع ال CRL parce que لو كان يقعد une seule liste وقعدوا نزيدو فيها les annulations كامل يولي مشكل شويه في la gestion, d'accord, téléchargement ومن بعد la vérification. Donc c'est une solution حنا كنا حكينا عليها de façon théorique دوك راكم تشوفوا فيها de façon pratique. Donc نطابي هذا نفتحو خرجوا لي المعلومات نتاع الوسمو هذا par exemple 30 افريل 6 ماي هذا ويخرجوا لي الا كانت كيت هنا يخرجوا لي quoi la liste تاع les certificats. Déjà راكم تشوفوا هادو déjà راهم بزاف. نمشي maintenant deuxième information importante هي هذه ثاني مليحه اللي يخدم ب OCSP وماشي غير ال OCSP ثاني مهمه. Donc مليحه ال OCSP Responder parce que تعطيك directement un lien هكذا باش تقدر تشوف est-ce que certificat valide ولا لا لا. و deuxième information تعطيها لك واش هي؟ تعطيك كيفاش تتصل بال issuer تاع ال certificat. Donc نجيب لك un certificat تروح انت Authority Information Access هذه يعطيك هو un URL هذيك باش تلقى l'issuer تاعك l'issuer تاع le certificat هذا, d'accord. بال exemple خير بالك كيف كيف نولي هاي لك Amazon.com نتسكانا شوف le certificat نتاعي ها le certificat تاعي نشوف extensions هاي لك. Information على OCSP هاوليك l'URL. Maintenant, l'issuer تاعي هاوليك Certification Authority Issuer. شكون عطى Amazon certificat هذا؟ هو شكون؟ هاوليك هنايا DigiCert. انت حبيت دير chemin de confiance. Maintenant نحتاج نشوف le certificat تاع DigiCert هاوليك. Donc واش دير انت؟ Télécharger le certificat تاع l'issuer تاع هذا le client ديالك، ومن بعد زيد تعاود تزيد تشوف وتقعد تعاود في العمليه حتى الوقتاش. Continue until reach the trust anchor. تقدر تعاود العمليه هذه حتى تبني ال chemin de confiance تاعك حتى la racine. Donc عندك un certificat، عندك وين تلقى le certificat تاع السيد اللي سنيالو، زيد تروح للسيد اللي سنيالو وزيد تلقى le certificat تاع السيد اللي سنيالو، وهكذا. Le dernier certificat راح يطلعك. كي تلقى un certificat هو ال root CA تاعك مخزن عندك في ال browser، arrêt تاع l'opération. Bon, l'opération هذه ماشي دائما تصرا هكذا، ماشي دائما انت تحوس على ال chemin. يقدر ال serveur هو يعطيك les chemins كامل، يعطيك الليستا كامل، يعطيك toutes les certificats، ما تخسرش راسك، d'accord? Mais est-ce que مفهوم c'est quoi le deuxième URL هذا وكيفاش نقدر نبني به le chemin de confiance حتى la racine? شفنا le CDP وفهمناه c'est quoi, c'est un URL. الا كان راك تخدم ب les CRL انت هكذا، parce que قادر تخدم انت بال OCSP, d'accord? ما محتماش، كاين deux solutions اليوم. كاين les CRL عندهم les avantages تاعهم، les inconvénients. ها البارح برك نتوما جاوب على الاسئله حل الموضوع هذا، ما نعاودهش. وعندك OCSP وعنده les avantages تاعو، les inconvénients هكذا. ومن بعد شفنا OCSP stapling و must staple et cetera. ما يهمش، المهم CRL فريناها. عندك un URL تروح تهز الليستا، très bien. اذا كانت تخدم ب OCSP عندك ثاني l'information هذه، extension هذه، Authority Information Access Extension. L'extension هذه AIA هذه واش تمدلك؟ تمدلك deux informations. Premièrement, l'URL تاع OCSP responder. يزيد يعطيك un URL تريكيبيري منه le certificat تاع ال issuer تاعك. حنا رانا في امازون، رانا في le certificat تاع امازون. دوكا رايحين نريكوبيريو le certificat تاع ال issuer تاع امازون. وشكون ال issuer تاع امازون؟ هو اللي سنيالو ال certificat تاعو، parce que حنا قلنا c'est hiérarchique. خاصنا نحيو هذا من الطريق. اذا كان امازون هذا وليك هنايا، هاو امازون، شكون سنيالك؟ يبيع يقول لك هذا، زيدو جيو لهذا يكون هذا، نزيد نجيو لهذا يكون هذا. نقولوا d'accord، روح فوت. Donc cette information vous permet de construire le chemin de confiance. اذا ما عندكش موش obligé، قادر يكون عندك، parce que قادر le serveur يعطيه لك باش ما تكسرش راسك كاع، سهل لك. نولي انا لهن نشوف le champ هذاك ال certificat تاعي، نشوف les détails وندخل لهن ونشوف هاوليك le certificat، هاو ال fichier DigiCert Global CA G2 Cert. نمشي لهن نشوف issuer شكون. Effectivement هاوليك DigiCert Global CA G2، هذا الاسم تاع ال issuer وهذا le certificat نتاعو. او هنايا تحب télécharger، télécharger. كي télécharger هذا ولاو عندك زوج les certificats, d'accord? كي نشدو le certificat هذا ونتيليشارجيوه يوليو عندنا زوج. Je télécharger هذا، c'est le certificat تاع شكون؟ Maintenant, c'est le certificat تاع DigiCert. وين راه مولاه؟ Subject وين راه؟ هنا راح نلقى DigiCert. من قبيل كان هنايا امازون، d'accord? وهنا ثاني نقدر نزيد نشوف AI عنده le champ هذا، mais ما عندوش une information على الوسمو، ما عندوش l'information على ال issuer تاعو، parce que هو في حد ذاته c'est une autorité racine ولا intermédiaire، وحده في زوج. DigiCert Global CA G2 نشوفوها هنايا في le navigateur, settings. Manage. نشوفو في intermédiaire الاول DigiCert، كاين الزوج هادو، وفي هذا DigiCert. Certificate, certification path. Très bien. Donc parce que هذا، شوفوا معايا مليح، هذا le certificat اللي تيليشارجيناه هنا il est signé directement بال root. C'est bon، خلصنا. لو كان جا ال chemin طويل شويه راح نتيليشارجيو plusieurs certificats. علاش هذا ما نتيليشارجيوهش؟ شكون يجاوبني في هذه؟ علاش هذا ما عطلناش نتيليشارجيوه؟ Parce que اصلا جاي في ال navigateur تاعك، عندك انت root CAs عندك في ال navigateur جايين عندك، d'accord. La liste هذه كامل، هادو كامل la liste اللي عندك هنايا root CAs، هادو كامل كامل عندك les certificats تاعهم جايين في كروم بعد. Donc كي توصل لل point في هادو، واحد في هادو، c'est bon، خلاص البحث ديالك. Donc حنا منين بدينا؟ بدينا من واسمو، من امازون منا. Bon، la liste شويه قصيره، mais لو كان نلقاو واحد اخر نقدروا نلقاو واحد اخر. Je sais pas، انا سوناتراك تاعنا je sais pas اللي عندهم ذاك نلقاو كاش طريق طويله شويه ولا. Certificate، bon، كيف كيف Sectigo. وتقدر تكون، يقدر يكون ال chemin طويل شويه هكذا، وفي الحاله هذه تقدر تتسلى شويه، télécharger plusieurs certificats وت comparer les الاخر ديالهم. ما بقالناش بزاف، كملنا ان شاء الله. Maintenant رايحين من بعد ما طرحنا هذا la solution تاع les PKI et tout، راح نسيو نكريتيكيو bien sûr الحل هذا، parce que ما كانش دائما، n'y a jamais une solution parfaite، toujours كاين des inconvénients. رايحين نسيو نشوفو l'autre côté، après ما كنا نشوفو يعني في ال côté positif تاع les certificats et tout، وكيفاش نقدروا نبينيفيسيو منهم، وكيفاش نقدروا نستعملوهم de façon يعني idéale ولا optimale على الاقل. Maintenant رايحين نشوفو le côté négatif، واش المشكل يعني في les solutions بالشكل هذا. Donc première remarque، une confiance limitée doit être mise في les certificats اللي يجيو من les CA publics. معناها الثقه اللي تقدر ديرها فيهم هي ثقه محدوده. بالعربيه، اذا كان انت باش عندك جيميل باش دير je sais pas، باش تكونيكتي حوايج simples، حوايج locales، تقضي هنايا في الجزائر مثلا، paiement en ligne هنا في الجزائر، باش تفليكسي هنا في الجزائر، bon، c'est pas méchant، واش grave، mais تعود حاجه affaire يعني sensible، par exemple حاجه متعلقه بالامن تاع الدوله مثلا، حاجه متعلقه بالامن تاع المؤسسات هكذا، حاجه متعلقه بالامن تاع المعلومه الاقتصاديه في مؤسسه معينه كذا، ما تقدرش دير فيهم confiance، d'accord. Parce que le CA، كي نوليو في الحق حنا كي نشوفوا les CA تاعنا هادو، Google Trust Service مثلا، تاع VeriSign مثلا هكذا، Sectigo، n'importe quoi، هادو كاع اللي كنا نشوفو فيهم les root CAs هادوك، la liste هادي كامله، هادوك اللي الناس زعما سيليكسيوناهم، هادوك زعما ماهمش محطوطين برك، سيليكسيوناهم sur des critères، pardon. Donc ce sont des CA يعتبروا محترمين اليوم في الساحه هكذا، donc عندهم رصيد من الثقه كبير زعما، نقول زعما انا، parce que مهما يكون فرضا يعني le CA هذا معصوم، راح نفترضوا الاول باللي فعلا le CA هذا ما رايحش يخدعك ولا، donc le CA راح يخدم réglo وفيه الثقه فعلا. Le schéma de validation كما شفنا هذاك domain validation، domain validation ما يفاليدي والو، يفاليدي لك باللي ال domaine هذا عنده la clé publique هذه، mais ما عندك حتى information على السيد هذا، ما. عطيتكم l'exemple نتاع انت تكون في واحد البلاصه غريبه عليها et tout, طيح عليك الليل, c'est pas وما عندكش وين تبات, ومن بعد تلقى واحد, automatiquement تخاف هكذا, soi-disant هو يجبد لك la carte nationale, تقرا الاسم النكمه نتاعو, اه d'accord, زعما يروح لك الخوف. ما يروحلكش الخوف. Le fait كي تقول هذا فلان, ما كاينش معلومه est-ce que فلان هذا فيه confiance ولا ما فيهش confiance, d'accord? Donc انا قادر ندير un site وانا je suis mal intentionné, حاب زعما ندير حوايج مش ملاح خلاص, ونكري certificat وتخرج لك هذيك lock icon و secure communications وكل شيء. Possible ولا non possible? عطيوني la réponse, possible ou non? C'est possible, très bien. الناس كاع كامل متفقين بلي c'est possible. الناس كاع يقولوا parce que ال certificat يشهد بلي tout simplement بلي الانسان هذا نتاعو la clé publique هذه. Très bien, donc هذه c'est limitation. Donc كاينين des solutions خير من هكذا, parce que حنا شفنا domain validation, هما كاينين زوج واحد اخرين. شفنا domain validation وكان سؤال في ال questionnaire تاعكم البارح, organization validation, وكاين extended validation, هذه c'est la dernière. Donc تعود un service critique وكذا, généralement واش يديروا؟ يديروا extended validation. واضح؟ Donc premièrement, validation محدوده, même extended validation محدوده. علاش؟ Parce que imaginez يحل CA في الامريكان ولا في الالمان ولا في بلاد بعيد وانت هنايا, c'est pas évident باش تحقق كيما نقولوا une validation réelle, يعني يعرفوك فعلا ويعرفوا l'activité تاعك وكل شيء. Parce qu'en fin de compte, واش راح دير انت؟ رايح تسكاني les documents, تبعث لهم و ça va prendre du temps, سمانه سمانتين et cetera, ومن بعد يعطيولك extended validation. واضح؟ واضح ولا لا؟ لا. Donc ال premier problème اللي عندي في les infrastructures هادو بالنسبه لل web surtout هو المحدوديه نتاع la procédure de validation. Deuxièmement, les CA تاعي هادو راهم موزعين في بلايص بزاف, كاينين في l'Europe, كاينين في الامريكان et cetera. ومادام راك موجود في بلاد, c'est-à-dire تخضع, رايح تخضع automatiquement ولا ماشي؟ راح تخضع لمن؟ Le régime اللي راك فيه انت, راح تخدم النظام اللي راك فيه, d'accord? راح تخضع les services secrets تاعهم. مثلا لو كان نفترضوا un CA في الامريكان, donc كاين ce qu'on appelle le CIA par exemple, كاين FBI, كاين منظمات تاعهم, واش يسميهم؟ مش منظمات, مؤسسات امنيه نتاعهم, يقدروا يضغطوا على les CA, وكي يضغطوا عليهم ممكن يتحصلوا على des certificats falsifiés, يقدروا يتحصلوا على des certificats مزورين يستخدموهم في les opérations تاعهم. Donc كي نقولوا un CA موجود في بلاد, donc le CA هذا يخضع للضغوط. Partout في le monde كاين les pressions هادو, كاين الضغوطات هادو, d'accord? ولا ما ضغطتش على المؤسسه كمؤسسه, كتقدر تضغط على الاشخاص اللي يخدموا فيها, d'accord? Donc كاينين des gens اللي يخدموا في le CIA هذاك يقدروا يعاونوك pour mener des attaques على ال CA هذاك, وتقدر générer des certificats même pas ما يفيقوش بك. واضحه القضيه هذه ولا ما واضحاش؟ بالعربيه, le CA تاع فيه confiance 100%, هذه ما كاينش منها. Le CA في الاخر, c'est quoi? C'est une entreprise كتخدم في التجاره, d'accord? وماذا بها تحافظ على السمعه نتاعها, mais parfois كاينين des conditions اللي اقوى منها, d'accord? حنا عطينا l'exemple تاع كي تعود مؤسسات امنيه مثلا اللي في البلاد هذيك اللي وين كاين le CA, غالب الاحيان يا يخضع le CA هذاك يا يتعرض ل des attaques. كي نقولوا les CIA par exemple, CIA عندهم des capacités d'attaque اكبر من ال civil. حنا دايما le militaire il est plus avancé que ال civil, d'accord? في la recherche ولا في les outils اللي عندهم ولا في le matériel ولا في الدراهم ولا في اي حاجه. Donc هذه كامل les capacités هذوك قادرين يحطوهم باش يجينيريو quoi? باش يجينيريو des certificats اللي يستخدموهم هما bien sûr في les attaques اللي يحبوهم هما. Donc يقدروا يسبيونيو واحد, يقدروا يسبيونيو واحد البلاد, واحد الجهه, واحد الناحيه et cetera. قولوا لي نتوما, لو كان واحد يكون عنده un certificat مزور تاع جوجل, واش يقدر يدير به؟ Supposons انا عندي un certificat مزور تاع جوجل، واش ندير به؟ Donc واحد اللي يجيني des certificats falsifiés راح يقدر ي usurper l'identité. هذه قلناها في الاول. اول حاجه يقدر يديرها هو impersonate مول ال certificat هذا، le propriétaire réel، usurper l'identité نتاع le propriétaire نتاع le certificat هذاك، parce que ولا هو كيف كيف بامش يتميز ال propriétaire تاع le certificat، بامش نتميز ب la clé privée. انا واش راح ندير؟ نخدم une clé privée، une clé publique، ونحطها في certificat مزوره ونسينيها ب l'autorité root authority اللي دير فيها انت confiance. C'est bon, c'est réglé، وليت انا نقول كيف كيف. Bon، نكمل. Bon، comme solution يعني يلجؤوا ليها الناس، des entreprises كبار كيما جوجل et cetera، parce que هما اللي يسوفريو من الاخر، هما اللي يسوفريو من la manipulation تاع les certificats، parce que اول cible اللي هما les sites الكبار هادو، جوجل، فيسبوك، كذا. Très bien. Donc باش يبروتيجيو soi-disant les clients تاعهم، كاين un concept يسميوه certificate transparency، d'accord؟ يكريو un certain log، السجل كبير هكذا، يسجلوا فيه كاع les certificats اللي معروفين. Donc جوجل مادام عندها les navigateurs كذا وكذا، اي certificat حول جوجل تروح تفيريفيه في le log هذاك. لو كان كاش CA يديليفري un certificat غلط، كي يدير Chrome la requête ب le certificat هذاك ويفاليديه tout ويخرج valide، en même temps يبعث une information لل log باش نشوفوا est-ce que فعلا le certificat هذا موجود معروف ولا اكتشاف جديد، d'accord؟ Donc بالطريقه هذه واش نقدروا نمنعوا؟ نقدروا نمنعوا شويه المشكل هذا. Donc لو كان كاش واحد يجينيري un certificat من تحت لتحت، un CA مثلا يمد un certificat من تحت لتحت، يمد جوجل un certificat، جوجل ما على بالهاش به وانت على بالك به، d'accord؟ Donc le log هذاك لو كان كومباريو ال certificat ونحوسو في ال log وما لقاوهش، نحيرو منين جات le certificat هذاك ونوليو نديرو l'enquête مع le CA هذا. Donc le but, c'est de surveiller l'infrastructure à clé publique، نسورفيوها. اي certificat تدور داخل في الويب نقدروا نكسبوزيوها لل log هذاك. La solution دي مليحه في حالة le log نتاعنا يكون complet. يعني فيه toutes les certificats، الا كان قدرنا ندخلوا لهم كاع les certificats، d'accord؟ Mais اذا كان ما قدرناش ندخلوا له كاع les certificats، نقدروا نحميو des domaines. معناها جوجل تقدر تحمي روحها، جوجل مثلا كاع les certificats تاعها مسجلين quelque part، يعني الا كان جا واحد قال لك هاي les certificats تاع جوجل، تقدر تكسبوزيها مع le log هذاك وتفيريفي le log هذاك. الناس كاع تقدر تحط فيه والناس كاع تقدر تكونسلتيه. Donc certificates transparency، الشفافيه نتاع هادو les certificats. واضحه الفكره هذه ولا ما واضحاش؟ Donc المشاكل، الحل المقترح والحل الفعلي، يعني العملي اليوم حاليا. كيما جوجل، كاين des entreprises بزاف عندهم des logs، كاين واحد 15 ولا اكثر logs actuellement كاينين. Donc est-ce que واضحه la discussion maintenant؟ Donc ختمنا مع les واسمو les PKI، قلنا واش مليح فيهم ودروك قلنا واش ماشي مليح، وقلنا ثاني واللي ماشي مليح هذا واش نقدروا نديروا له. وانتم قولوا لي est-ce que واضحه الفكره هذه ولا ما واضحاش الاخر هذه كاع؟ Bon، كاين فئه كبيره قالت oui. Bon، نمشي le dernier point. راح نعطيكم deux exemples d'attaques. Voilà، نشوفوا deux exemples d'attaques صراو يعني كثقافه عامه ونختموا le chapitre تاعنا. نبداو une attaque صرات en 2011 sur un CA néerlandais، la Hollande، hollandais، DigiNotar اسمو. Donc l'attaque هذه صرات normalement في juillet 2011 هذا. Donc هي كيش بدات، كيش ديتيكتيوها هما le 27 اوت 2011، un utilisateur في ايران حب يدخل جيميل ما قدرش، donc يدخل gmail.com entrée، erreur، d'accord؟ Que ce soit not found ولا n'importe quel, ça dépend واش خرج له على حساب la manipulation اللي صرات. Donc un client في ايران tenta يدخل ال Gmail ما قدرش يدخل. واش السيد يدير؟ السيد يدير un VPN هكذا فات عادي. Donc يدير un VPN, y avait pas de problème مشى. هو واش يتوقع؟ يتوقع بالك Gmail محظور تما parce que ça arrive هكذا. Maintenant كاين des régimes يحضروا اليوتيوب يحضروا فيسبوك يحضروا ممنوع يمنعوهم, d'accord. Donc هو يتوقع هكذاك parce que في ايران en 2011 ثاني كانوا كاين شويه مشاكل بين كيما مازالوا اليوم. هيه واش دار هو؟ Il a posé une question, حط une question في Gmail Help Forum, forum en ligne, posa la question تاعو قال انا سيز ندخل Gmail ومن بعد ال VPN ça marche, et cetera. Après 2 jours داروا l'enquête, bien sûr. Google annonçat un problème de sécurité مع le CA هذا DigiNotar هذا. En réalité, une attaque qui a touché 300 000 IP. أغلبية من les IP هذو في إيران هكذا وتوشات les sites المهمين كامل بالعربية les sites المهمين كامل داروا لهم des certificats مزورين. Bien sûr, le CA a été directement enlevé من la من les navigateurs من les systèmes من كلش. Donc هو كان موجود في ال root CAs. لو كان ما صارش المشكل هذا كون لو كي دخلنا ال root CAs كون لقينا DigiNotar هذا هكذا. Donc après le problème هذا déjà هذا تحلت الشركه هذه حلتها الدوله sur le coup هكذا في mois septembre, après un mois ولا ليكيدوها راحت faillite ونمشي. En réalité تجينيراو 530 certificats ديتيكتاوهم هذو اللي فاقوا بهم parce que كنا من قبل كي جينيرا واحد un certificat, est-ce que تقدر تفيق به؟ انا عندي un CA نخدم un certificat ونحطها في الجيب تفيق بيا ولا ما تفيقش؟ كاش واحد يمرقلي نجينيري 1000 نجينيري مليون نجينيري 10 ملايين حتى واحد ما يفيق لي. وين يقدروا يفيقوا؟ يفيقوا كي نستعملها ولا ما عرفتش انا نستعملها ولا كان خرجت من le cadre هذاك parce que انت اذا كان تروح تستعملها وتقول انا جوجل وما تعرفش تمثل ما تصلحلكش. Donc ils vont détecter هما بلي كاين un truc bizarre, d'accord. ثاني شيء اليوم Google, c'est difficile parce que كاين Chrome. Chrome, c'est un produit لازم تستعمل لازم هما يستعملوا les navigateurs ما مامش les Google, et cetera, et cetera. Bon حنا حكينا de 2011 شويه بكري. نعطيك من exemple ثاني صرات بكري. كاين زوج عباد راحوا je crois DigiCert راحوا قالوا لهم حنا نخدموا في مايكروسوفت وجابوا جينيراو deux certificats ولا نسيت شحال. Donc social engineering قنعوهم باللي هما من مايكروسوفت وديليفراو عادي جدا هما لا علاقه ب Microsoft. Je crois ال login, c'est نسيت exactement le lien, le domaine اللي جينيراو له. L'essentiel, c'est un exemple, voilà, c'est un exemple وين le certificat تقدر تخرجو هكذا de façon يعني que ce soit n'importe quelle technique وباش تفيق به ماشي évident. Très bien. Le CA maintenant لو كان يحب يدير des certificats مزورين ويبيعهم ولا en noir ولا كذا عادي جدا ولكن اذا كان فاقولو تصرالو كيما DigiNotar, ça veut dire ما كانش الرحمه il sera directement supprimé. وكي نقولوا supprimé على بالك c'est un investissement كبير بزاف. كاين du matériel de sécurité. كي نقول matériel de sécurité من البيبان يعني protéger اللي الباب تسوى sais pas شحال من مليار حتى les équipements, hardware security modules هذوك les HSM هذوك, et cetera, les machines, et cetera. معناها c'est un investissement qui coûte, d'accord. Donc باش تضحي انت بحال entreprise اللي le capital تاعها يلحق ل 1 milliard دولار ولا يقرب ولا quelques millions de dollars معليش ولا quelques centaines de millions de dollars معناها راك تكمل. Très bien. Maintenant نرجعوا l'attaque هذه contre DigiNotar. En réalité. Détectاو حوالي 530 certificats falsifiés. Bien sûr, ils ont été annulés. ومن بعد complètement le CIRL, il a été supprimé carrément. Donc مهما تكون le certificat اللي délivrات من عنده ما تقبلش. Bon, des fois يصراو مشاكل هكذا parce que هذا DigiNotar ما هوش دارها, c'est une attaque. Il a été attaqué هكذا و l'attaquant هذاك يقدر يجينيري les certificats. صرات من قبل بصح كي يقعدوا متحكمين في الوضعيه باين معناها السيد يقدر يجينيري 10 تاع les certificats وباينين, c'est bon, يقدروا يريفوكيو يانوليو les certificats هذوك ويقعد le CA هذاك يقعد يخدم. بصح بشفافيه تبان باللي effectivement c'est un accident و les logs يبينوا انا هما من بعد يروحوا يكونسلتيو les logs parce que كلشي تكتب هكذا, les accès réseau يتلوغا وكلشي يتلوغا, d'accord. C'est pour ça, généralement, les pirates هادو يسيو يمانيبيليو les logs. اذا كان قدر يريوسي اذا كان réussa يمانيبيلي le log face la trace ما على بالش كاع واش دار. الا كان par contre les logs تاعك بينو كلش معناها نقدروا نتاكدوا بلي l'attaque تاعنا راهي محدوده في نطاق معين. في الحاله هذه, ce n'est pas obligé نسوبريمي le CA. واش ندير? Je vais supprimer les certificats, je vais annuler les certificats, d'accord. ال problème اللي صرا مع DigiNotar هذا, en réalité هما فاقوا هما DigiNotar هذو كيفاش الوقت شويه فاقوا بعد شهر ولا من l'attaque مرقوا. بصح كي مرقوا بالحاله باللي c'est grave ضربوا النح سكتوا, d'accord. Donc ما قدروش يقولوا سياو يكاموفليو la situation ما تكاموفلاش malheureusement بالنسبه لهم, malheureusement ما تكاموفلاش, heureusement بالنسبه للمستعملين الاخرين. Ils ont été pénalisés بالعربيه, ils ont été supprimés carrément. بعد même l'État في la Hollande, elle a liquidé l'entreprise هذه carrément حلتها. Très bien. 26 certificats détectés pour Google, 22 pour Skype, 17 pour Firefox, add-ons, les extensions تاع Mozilla, les mises à jour تاع Microsoft, و 25 pour le site نتاع la CIA. شكون يقول لي واش l'importance تاع الزوج هادو؟ علاش هادو مهمين؟ Add-ons, les extensions تاع Mozilla و applies.microsoft.com. باش ما نطولش عليكم بالك مشى شويه الحال. هادو اذا كان قدرت تحصل على les certificats هادو, vous pouvez imposer des mises à jour, par exemple, système واللي انا بروغراميتهم. Donc راح نتحكم في la machine اللي نقدر نقنعها ب le certificat هذا. كيف كيف هنايا add-ons, les extensions تاع Firefox نقدر ناجوتي الكود اللي يتنفذ في le navigateur هذا, soi-disant c'est une extension valide هكذا من عند Mozilla, alors que non, ce n'est pas une extension certifiée. Les certificats يستعملوهم ثاني في فهمت signature du code. ما باليش الا كان موالفه تصرا لكم des fois تروح تنستالي un pilote يقول لك هذا n'est pas signé, est-ce que تكمل, d'accord? ولا تروح تنستالي un logiciel يقول لك l'éditeur non reconnu, ما معروفش, est-ce que تكمل? ولا عرفوا يخرج لك يقول لك هذا من عند مايكروسوفت هذا من عند جوجل هذا من عند Norton هذا من عند كذا كذا. واضحه الحكايه هذه? Donc l'attaquant هذا يعني en réalité une attaque sophistiquée وقدر يدير dégâts كبيره فعلا هكذا. 530 certificats détectés و le reste يعلم ربي. نمشيو. Donc l'attaque في les logs نقدروا ديتيكتيوها بدات le 22 جوان 23 جوان فاكس بها DigiNotar. Donc le CA هذا فاك بها في le 23 الغاشي مازال ما فاكش. حنا قلنا الغاشي وقتاش فاك? 29 27 déclara واحد من ايران, le 29 officiellement Google قالت باللي كذا كذا كذا. Donc شهر كامل والسيد واش يدير? يسيي ياتاكي في le système. Donc بدا في الاول, il a pris contrôle تاع deux serveurs DMZ. تعرفوا DMZ نتوما كريتو réseau, c'est une zone في le réseau اللي تكون exposée للانترنت. Donc le CA, en réalité, اذا كان هذا ال réseau تاعي complet, le CA جي في حاله zone interne. Le CA جي هنايا. Bon, كاين plusieurs serveurs CA ما يديروش غير واحد هكذا plusieurs serveurs اللي يديروا les certificats يتو لداخل هنايا هادو ما يكونيكتيهمش الانترنت. وعندي une zone DMZ هنايا هذه تجي connectée للانترنت هذا c'est internet. علاش نقدروا نحطوا un serveur web مثلا هنايا? Parce que محتمل علينا نكومونيكيو مع l'extérieur. اذا تحب تكوموندي un certificat, تقدر تكوموندي مع le serveur هو اللي راهو هنايا, d'accord? Donc هذه c'est la zone اللي ماهيش محميه في ال domaine كامل. Donc هو بدا l'attaque تاعو من DMZ منا وسيطر على deux serveurs. كي تحكم في les deux serveurs هذوك, bon, استغل la brèche فيها ال CMS هذا, il a pu exécuter son code هنايا وهنايا. Donc سيطر على les deux serveurs هذو. من بعد بدا ينشنش, بدا ينسبكتي في l'architecture هنايا, لقى des firewalls فيهم des règles هكذا اللي سمحوا له. دار un certain tunneling, باش يركزوا les tunnels IP, وقدر واش يدير من الدار ديالو. Bon, bien sûr ماشي connecté من الدار, هو يقدر يحل remote desktop connections, راه يخدم هنا في le C1 وكانه هنا لداخل. المشكل باش تدخل لهم كاين des dispositifs, كاين des portes blindées ويفتحوا ب les cartes, smart cards, دخل la carte تاعك. كاين des portes internes كيف كيف hand recognition, لازم تحط يدك هذا في واحد dispositif يقرا يدك يعرفك باللي انت, وزيد دخل un code, d'accord? عندك deux niveaux de sécurité غير في côté physique هنايا, زوج بيبان باش تدخل لداخل, d'accord? السيد grâce à une attaque اللي دامت 20 يوم حتى لشهر وشي حاجه, نجح يدير une connexion remote desktop ويخدم directement من بعيد هنايا. هكذا مازال له واحد المشكل برك, la clé privée نتاع شكون؟ تاع le CA نتاعنا هذا تاع DigiNotar, parce que باش générer les certificats لازمك la clé privée. و la clé privée, est-ce que على بالك وين نستوكيوها؟ La clé privée, على بالك même pas ما نمانيبيليوهاش في les ordinateurs ordinaires. علاش ما نمانيبيليوهاش la clé privée في l'ordinateur? Supposons هذا c'est un ordinateur هاوليك هنايا مثلا, هذا عادي كيما ال PC اللي راكم تخدموا به درك. La clé privée ما نخدمش بها انايا في les investissements هذوك. C'est pour ça راني نقول لكم le CA, c'est un investissement, حاجه كبيره, d'accord? Donc des équipements de sécurité يعني de haut niveau, ماشي حاجه عاديه اللي تلقاها انت تتبع هنايا. Bon, un ordinateur ordinaire, اذا كانت تخدم انت une signature في l'ordinateur تاعك, supposons هاي ليك la RAM تاعك, l'algorithme تاعك باش يخدم لازم يطلع la clé لاهم ويخدم بها ويشيفري. كاينين des attaques يقدروا يريكوبيريو le contenu تاع la mémoire ويقدر يريكوبيري la clé privée تاعك. Donc هادو ce sont des systèmes sophistiqués. كي تشوف dispositif هذا نسميوه le Net HSM هذا Hardware Security Module, la clé privée ما تخرجش منها. دخل انت une carte هنايا, smart card, دخلها هنايا, هذيك smart card تاعك كيما الذهبيه تاعنا تشبه لها, دخلها هنايا, la clé privée تاعك elle est là, d'accord? و la clé privée تاعك sera manipulée هنايا لداخل برك. هذا c'est un dispositif spécial فيه des technologies ما يخليش حتى واحد يقدر يريكوبيري la clé privée من الداخل منها, وهذا il est connecté في l'ordinateur تاعك, bien sûr. Donc باش نجينيري des certificats لازم تكون عندي la carte هذه ولازم نحطها هنايا ولازم نخدم un système. عندي une session حلها في le CA. Bon, la session هو حلها ما تحل مشكلش, يقدر يحلها. بقى المشكل نتاع اللي ما فهموش هما كيفاش récupérer la carte, ما يقدرش مهما يكون ما تقدرش générer des certificats. Bon, واش رجحوا هما؟ رجحوا انه كاينين des cartes خلاوهم هما, معناها DigiNotar تخلي une certaine carte هكذا pour la génération automatique des CRL, تحتاج des opérations ديرهم de façon automatique. Donc كاين des lecteurs خلاو فيهم une carte هكذا, خلاو certaines smart cards وحده ولا aussi يقدر يبروفيتي من la situation. Donc هذه هي l'hypothèse اللي كاينه اليوم واللي حد الان ماهيش باينه الحكايه exactement 100%. L'essentiel النتائج انه le CA هذا الله يرحمه انتهى. كاين سؤال هنا ولا نمشي؟ Dernier, عندي un exemple الاخر ونخليكم تروحوا. واضحه à peu près الحكايه هذه نتاع l'attaque هذه اللي صارت 2011 واللي خلات le CA هذا يتغلق وتسيبريما من les واضحه, très bien. Le dernier اللي راح نشوفو, c'est un exemple اللي صرا مع une autorité chinoise هذه و un client égyptien, MCS Holding. هذه صارت 2015. واش صرا؟ عندك l'autorité هذه chinoise, CNNIC. واش دارت؟ مدت un certificat MCS Holding. هذه MCS Holding هذه c'est une entreprise اللي كانت عندها دير hébergement, دير حوايج كيما هكذا مصر هكذا. Donc هذه CNNIC عطات لها soi-disant le certificat هذا. علاش؟ باش certifier les domaines ديالها. معناها كي تمد لواحد كاش domaine تعطيه, تقدر تسيرتيفيه, تعطيه des certificats, تقدر تجينيرو les certificats. Donc هذا هو الاطار اللي زعما عطات لها فيه la capacité de donner des certificats. Parce que lorsque je donne un certificat, cadre, je donne un certificat à une entité finale, مثلا google.com, ومن بعد هذاك google.com ما يقدرش يدير des certificats هو ولا نكري des certificats un CA intermédiaire. واش الفرق بيناتهم؟ كاين un champ extensions CA false ولا true, d'accord? كي نكري انا un certificat du client تاعي نقدر نحدد له est-ce que false, est-ce que c'est un CA هو ولا end entity. واضحه النقطه هذه؟ Donc MCS Holding هذه حتى هو حال CA intermédiaire, mais المهام نتاعو soi-disant كانت محدوده. Bon, هذا واش كيقولوهم على كل حال, parce que كي صارت l'attaque هذه, bon, c'est pas une attaque en réalité, c'est manipulation. هذه MCS Holding لعبت ب les certificats وكي ولاو l'autorité chinoise هذيك, واش ولات l'autorité chinoise تقول؟ ولا تقول انا ما تفاهمناش هكذا, انا عطيتها le pouvoir de certification على اساس باش certifier les domaines ديالها, c'est tout. واش راح دارت MCS Holdings هذه en réalité؟ راح حطت la clé تاعها dans un proxy. Bon, وين راه ال pointeur هذيك؟ Bon, un proxy هنايا وجينيرات des certificats pour des sites يعني importants كيما جوجل كيما كذا. Donc les clients, الناس اللي في مصر et cetera, ساكنين في مصر. شفت الحكايه اللي حكيت لكم قبل في حال entreprise يصير حال entreprise وكلش سميتو ما تقدر دير فيها والو. كيف كيف هنايا, parce que عندي MCS Holding هذه راهي عندها un certificat من عند هذا. Donc ال browser تاعك هنايا, ال navigateur تاعك يدير فيها confiance. Donc اذا كان MCS Holding générات un certificat Google وتقول لك باللي جوجل وكذا, راح انت تمن. علاش تمن؟ Parce que عندها un certificat valide وال CNNIC كان root CA الوقت هذاك. Bon, الوقت هذاك عاقبوه مده معينه, ما باليش الا ردوه ولا ما ردوهش. نقدروا نشوفوا الا ردوه ولا ما ردوهش. واش كندير انا؟ Settings, root C, non, root ما كانش, soit ما كانش, soit بدل الاسم هكذا. Bon, ممكن ما محتملش ينحيوه une fois pour toutes, parce que لازم يعاود يرجع للخط باش يعاود يدخل, d'accord? En tout cas هما يسيليكسيوني, chaque fois يسيليكسيوني des CA, حنا ما يهمناش, نولي لهم. Donc انا يهمني نشرح l'attaque هذه واش صرا. Donc انا CNNIC هذه chinoise هذه كانت root CA الوقت هذاك les navigateurs, مدت un certificat لمن؟ ال MCS Holdings, و بحيث هذا يكون ثاني c'est un CA. و le CA هذا واش دار؟ حط la clé تاعو dans un proxy هنايا, la clé privée هنايا dans un proxy, وينترسبتي les clients تاعو هكذا اللي يكونوا رايحين des sites importants كيما جوجل وكذا. Donc هذا واش يخليه يقدر يتجسس عليهم, d'accord? Donc 2015 مع الظروف السياسيه في الوقت هذاك في مصر. تقدر تلقى à peu près حال explication للحكايه هذه, d'accord? Donc à peu près هذه هي ثاني الحكايه اللي صرات. ومن بعد موراها les navigateurs كيما كروم وكذا وكذا، واش داروا؟ نحاو. او يقول لك هنايا مكتوبه بلي CNNIC est inclus dans tous les stores نتاع les routes، كان محطوط فيهم كامل. Donc la mauvaise utilisation تاع les certificats, elle sera يعني trusted، يعني راح نديرو فيها confiance كاع les navigateurs و les systèmes هكذا. Donc l'attaque هذه راح توشي الناس كامل بدون استثناء. Donc عندهم ما قصروا هذو MCS Holdings هنايا. Bon، حنا كنا browsers and operating systems، حكينا على ال browsers mais jamais حكينا على operating systems. باش برك باش نعطيكم الفكره كامله وننساهم على les certificats هذو. Même les systèmes عندهم les certificats تاعهم، par exemple MMC les certificats, add computer accounts, next, finish. ما يهمش، باش تشوفوهم برك. OK، هام les certificats اللي كاينين في ال ordinateur تاعي، هام root certificate، root certificate هام لك، هام هنايا. لو كان واحد يخدم في le système تاعك وياجوتي des certificats لهن طفر suite, d'accord? Donc يقدر يطبع لك n'importe quel code على انه un code signé وموثوق وكذا. Donc بهذا نكونوا عطينا فكره كامله على les certificats et tout. اذا كاين سؤال تفضلوا، اذا ما كانش سؤال نسقسيكم انا.